Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw lo dawˇ sha la ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nyi chaꞈ nyi leh, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chi teˇ hkui na nyi chehˇ ve awˬ hkawˇ maˇ jaˇ laˇ yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ ve yoˬ hk'aˇ, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu k'oˆ a ve hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, maˇ heˆ leh k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ liˇ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ te chehˇ ve meh, hk'aˬ hk'e te leh g'a na g'a cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve chi htaꞈ dawˇ nyi leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ taw naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. A k'aw lawˉ teˇ taw awˇ hk'awꞈ htaˇ htawˍ ve leh, nyiˇ taw htaˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ htawˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ leh ngaˬ hui yoˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ taw leh nyiˇ taw maˇ na sheˍ k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw chi a ciˉ teˇ nyi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ na tuˬ dawˇ law taˍ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a na g'a cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve k'oˆ g'a ve meh. Liꞈ hpu hk'aw teˇ ceuˬ le hk'aw lo cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve ceh k'oˆ laˇ meh. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ ceuˬ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, kuiˬ laˇ maˇ kuiˬ laˇ, k'oˆ hk'e g'a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˍ maˇ hawˍ laˇ, kuiˬ maˇ kuiˬ laˇ, nyi a taꞈ sheˍ chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve meh. Laiˉ ceuˬ cawˇ maˇ cawˇ k'o, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ, teˇ k'o g'a k'oˆ cheˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le k'o, te hpehꞈ kaꞈ te maˇ kuiˬ laˇ, chi g'a na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le le nyiˇ ceuˬ lonˉ g'a na g'a ve. Hk'a peu-eˬ yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ chi cawˇ ve maˇ cawˇ ve laˇ, a k'aw lawˉ teˇ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve nyi. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo yaw hpehꞈ ve, veuꞈ deh hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve, caˇ cawˇ laˇ maˇ caˇ cawˇ laˇ, caˇ kuiˬ laˇ maˇ caˇ kuiˬ laˇ chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ yaˇ chehˇ ve teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ meh. Cawˇ maˇ cawˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ chi g'a fuiˍ g'a ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo nyi taˍ sheˍ. Cawˇ ve k'o te hpehꞈ ve, maˇ cawˇ ve k'o te maˇ hpehꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ nawˬ chi naˆ tsuhˇ chi a naˍ ma cawˬ ve naˆ tsuhˇ, chi lehˬ dawˬ k'o suh ve yoˬ, suhˉ ve yoˬ, te maˇ hpehꞈ ve g'a k'oˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o nyi a taꞈ sheˍ, te hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te cawˇ, te hpehꞈ kaꞈ maˇ te kuiˬ. Nyi taˍ sheˍ chi beuꞈ ngaˬ hui yehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a meuˬ htuˇ teˇ yanˇ ve meh laˇ. Cawˬ kaꞈ mawˬ chehˇ ve awˬ ha hk'aˬ hk'e le, piˇ htawˇ awˬ pa k'o yaˇ nyiˇ g'aˇ kuˬ leh oˇ awˬ caˍ piˇ ve naˉ. Caˇ tuˬ hk'a dehꞈ te teh ve hk'aw lo yaˇ chi nyiˇ g'aˇ nyi awˬ kaꞈ maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ mui teh leh awˬ kaꞈ maˇ caˇ caˇ te yawˇ ve chi teˇ nyi chehˇ ve k'o, chi te kuiˬ laˇ maˇ te kuiˬ laˇ. Cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ, chi yaꞈ ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ te maˇ hawˍ te maˇ kuiˬ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo g'a fuiˍ g'a ve meh. Awˬ lawn chi teˇ maˬ te ve hk'aw lo ngaˬ caˉ daꞈ ve awˬ lawn lonˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve meh. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o nyi awˬ ha chi mawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ ha chi nyi mawˬ laˇ. Laˇ g'a k'o chi iˉ mvuhˇ hk'e nyi mawˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ a nyi k'o chi hk'aˬ hk'e le, hpaˆ htawˆ. Hk'e k'o chaw nyiˇ g'aˇ chi nyiˇ ceuˬ nyi mawˬ ve chi hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˇ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ le. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te nyi leh ceh awˬ ha chi g'a nyi mawˬ ve htaꞈ cawˬ la puiˉ ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le le k'o, maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, yaꞈ ve cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ ve maˇ hawˍ ve kuiˬ maˇ kuiˬ ve awˬ lawn ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve. Oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ leh yoˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, yoˬ hk'aˇ chi caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi a ciˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh le, teˇ hpaˍ chi htaꞈ na g'a tuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma a shaꞈ taˍ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yoˬ hpawˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a te g'a tuˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ a k'aw nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ hui leh ngaˬ hui awˬ moˍ ceh maˇ heˆ, Laˇ huˍ yaˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ peh jaˇ, yoˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve mehˍ. Leh awˬ moˍ peh jaˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ shu aꞈ peu daꞈ, shu kaꞈ ngaˬ hui peu daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo g'a chehˇ a ve. Chi pa taw yoˬ hk'aˇ religion leh chaw liˇ vaˇ liˇ culture chi nyiˇ maˬ g'a na g'a ve. Chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve chi htaꞈ g'a na g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e maˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e ceˇ, teˇ g'aˇ oˇ hk'e ceˇ, laiˉ k'awꞈ fuiˍ maˇ g'a. Chi hk'aˬ hk'e te g'a fuiˍ g'a le. Awˬ ha chi htaꞈ ciˉ nyi laˇ sheˍ. Yonˍ hk'aˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ. Yonˍ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ le, te k'ai ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'o, chaw teˇ ceuˬ ve yawˇ ve yehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, yaw ve tawˇ hkawˇ laˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh ve laˇ, leh yawˇ kanˉ te ve laˇ, maˇ heˆ k'o yehˬ te ve laˇ, chi peuˬ daꞈ mehˆ laˇ. Oˇ ve lehˬ chaw liˇ vaˇ liˇ yoˬ. Chaw teˇ ceuˬ k'o yawˇ ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ hpawˇ nyi laˇ sheˍ. Yonˍ hpawˇ nyi k'o teˇ ceuˬ yonˍ laˬ k'o teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hk'e te haꞈ shaˉ ve leh yonˍ ve chi maˇ pa mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e le, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ haꞈ shaˉ ve kaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pa kuiˬ pa cawˇ k'o pa ve yoˬ. Laˇ hu yaˇ hk'aw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ pa ve maˇ heˆ laˇ. Tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ shiˉ kaꞈ pa ve maˇ heˆ laˇ. Laiˉ ceuˬ chi chaw liˇ vaˇ liˇ k'o pa g'a ve. Chi pa taw chi nyiˇ ceuˬ ceuˬ nyi a taꞈ sheˍ teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi k'o nyiˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le. Pawˇ a laˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ laiˉ kaꞈ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a chi yonˍ hk'aˇ hk'e le k'awꞈ te nehˉ a laˇ ve te leh hk'aˬ hk'e te g'a te g'a te leh chi nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ laˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o ประเพณี k'oˆ ve, ประเพณี k'oˆ ve chi yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve ศาสนา, yawˇ ve yonˍ tcuhˆ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ วัฒนธรรม culture k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e le, chi teˇ maˬ hk'e a yonˍ hpawˇ a maˇ caˉ daꞈ ve taˆ taˆ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ chi beuꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh yonˍ hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a fuiˍ g'a gaˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ te laˇ ve chi, ponˬ taˉ ve nyiˇ law nyiˇ pawˆ htawnˍ peuˬ ve maˍ ve oˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yaw laˇ ve. Chi hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve meh, chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o meh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a fuiˍ g'a cawˇ leh, maˇ heˆ leh k'o ngaˬ hui te hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ henˇ yuˬ tuˬ shehˆ ceuˬ te laˇ ve meh. Shehˆ ceuˬ yaꞈ k'aw teˇ maˬ ngaˬ g'a na g'a ve, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te hpehꞈ laˇ, yaw hpehꞈ laˇ, caˇ hpehꞈ laˇ, dawˇ hpehꞈ laˇ, haꞈ yuˬ hpehꞈ laˇ k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ yonˍ hpawˇ g'a fuiˍ g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chaw yaˇ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ chaw yaˇ yoˬ, ngaˬ kaꞈ chaw yaˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu k'oˆ hk'e g'a fuiˍ g'a shiˍ g'a ve meh. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, leh chaw yaˇ k'oˆ laˇ k'o meh, teˇ g'aˇ le le a hkaw-anˬ cawˬ ve laˇ, teˇ g'aˇ le te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ, chi kaꞈ g'a na g'a ve. Chi shehˆ ceuˬ chi htaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw lo, yonˍ hk'aˇ kaꞈ taˍ leh, maˇ heˆ leh k'o chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a fuiˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon yaw ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ maˇ te cawˇ laˇ, te kuiˬ laˇ maˇ te kuiˬ laˇ, naˍ baꞈ teˇ g'a fuiˍ g'a ve meh. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hpawˇ g'a na g'a ve, yonˍ hpawˇ le, yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi g'a na g'a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ mvuhˇ naw hpaˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ. Nyiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ pa taw co ha ponˬ g'a ve yawˇ ceh tiˉ yoˬ. Shehˆ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lehˬ, teˇ nyi le k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ leh teˇ nyi k'o yawˇ geh co co chehˇ tuˬ, a k'aw lawˉ chi teˇ maˬ g'a taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui shu geh pawˆ laˇ, shu geh te maˇ te laˇ, a k'aw lawˉ chi g'a fuiˍ g'a ve. Yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ laˇ, yawˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi. Yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ hawˍ laˇ, yawˇ te ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, yonˍ hk'aˇ k'o choˬ kaꞈ tehˉ leh te hk'aˇ k'o teˇ kaꞈ ceh nyiˇ ceuˬ chi hk'e te teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai maˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ yonˍ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui yaw ve te ve dawˇ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ laˇ yaˇ teˇ le le hk'aˇ na g'a sheˍ. Chi pa taw chi chaw liˇ vaˇ liˇ chi a bon liˇ k'oˆ le maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e maˇ te mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o hk'a peu-eˬ yaw ve te ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Liꞈ hpu k'oˆ chaw heˆ ca daꞈ maˇ heˆ hk'e maˇ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Shaˉ hoꞈ maˇ g'a te. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Leh G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ maˇ g'a te. Leh G'uiˬsha awˬ nyi hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve ceh, G'uiˬsha haꞈ k'o ngaˬ hui a shaꞈ taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ laˇ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Te hpehꞈ yaw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ te maˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le chi teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw laˇ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve awˬ liˇ awˬ shaˉ haꞈ shaˉ, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ le, yonˍ hpawˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ hawˍ laˇ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ g'a na g'a ve mehˍ. Chi maˇ taˍ k'o ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pawˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ na maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e te g'a te g'a tuˬ le. Shu awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chi nehˉ chi htaꞈ hawˍ laˇ. Shu te ve hk'aˇ chi chi htaꞈ hawˍ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, pehˬ jaˇ ve yoˬ. Htaiˇ chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ te ve leh, yawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ kaꞈ yonˍ hk'aˇ paˇ ve kaꞈ pehˬ jaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a nyi ve, yawˇ geh k'ai ve, yawˇ geh pawˇ ve chi G'uiˬsha hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, naˍ baꞈ teˇ chi teˇ maˬ g'a naˍ g'a ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ awˬ meh ceh tiˉ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve yawˇ chi hk'e te yoˬ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a k'awꞈ teˇ maˬ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui g'a na g'a ve, yonˍ hpawˇ hawˍ laˇ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hpawˇ hawˍ laˇ. G'uiˬsha hk'aw kaꞈ le, Liꞈ hpu k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui a Hkriꞈ yaˇ hui dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o nyiˇ a taˍ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'a na g'a ve yonˍ hpawˇ ceh a k'aw lawˇ mehˆ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyiˇ a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui hk'e le maˇ yonˍ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ kaꞈ chaw yaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve hpehꞈ ve chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Nyiˇ a taˍ sheˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ chi a k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a ve chaw yaˇ a shaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'e le maˇ te, ngaˬ hui hk'e le maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a shu hpehꞈ ve chi hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a shaˉ g'a ve mehˍ. Chi teˇ maˬ chaw yaˇ a shaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh chaw yaˇ a shu le k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve, yawˇ lehˬ a shu le chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve yoˬ. Nyi, yawˇ lehˬ ngaˬ shu le, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ le G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ, G'uiˬsha ve ha pfuhˇ a ve chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ ve leh yawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ ceuˬ chaw maˇ k'oˆ, yonˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ pehnˇ ve. Nyiˇ a taˍ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ chaw yaˇ ca daꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu k'oˆ ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ha htaꞈ te leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ yawˇ hpanˍ ve yoˬ. Bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ ceh G'uiˬsha hpanˍ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ yoˬ. Chi pa taw chi a k'aw lawˇ g'a na g'a ve. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le, teˇ g'aˇ lehˬ k'oˆ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan Liꞈ hpu k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Haˉ chawˇ maˇ g'a te. Shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ. Shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a shiˉ laiˬ. Chi lehˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le g'a te cawˇ ve a shu awˬ ceh le. Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ, teˇ g'aˇ le le lawˇ kiˍ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ g'a ve. Chi pa taw chaw liˇ vaˇ liˇ shu hk'e le ngaˬ hui maˇ te kaꞈ, yawˇ hk'e le nehˉ maˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˆ shiˍ hk'aw lo g'a na g'a ve, yawˇ hui G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hk'a shuˍ. Yawˇ hui a shu le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Liꞈ hpu k'oˆ chaw yaˇ ca daꞈ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve, nyiˇ a taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˇ hk'e ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ nyi taˍ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e yawˇ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ a taˍ sheˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'e te pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ shu yonˍ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o pehˬ daꞈ ve laˇ, teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yonˍ hk'aˇ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ le, yawˇ hui ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ pehnˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ la k'o, G'uiˬsha awˬ g'aˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a maw leh, lawˇ kiˍ yaˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a maw piˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ-oˬ. Chi pa taw lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ leh chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon kaꞈ lawˬ piˇ. Te chehˇ laˇ ngaˬ laˇ-oˬ yaˇ. Nyiˇ a taˍ sheˍ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e chaw yaˇ haꞈ k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ chaw teˇ hk'e chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw haiˬ lehˬ chaw daꞈ k'oˆ htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve chaw leh maˇ hteˇ ve chaw awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a te g'a cawˇ ve teˇ le g'a na g'a ve le, chaw yaˇ hpehꞈ k'o nehˉ hk'e le maˇ yonˍ kaꞈ, nehˉ hk'e le maˇ shuˍ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ le yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpanˍ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve g'a mawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw haiˬ leh daꞈ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ mvuhˇ yeˬ htaꞈ yawˇ tawˆ la piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'oˆ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha le maˇ hteˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ca piˇ taw piˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu laiˉ taw sho maˍ ve canˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ bon lawˬ piˇ, bon naꞈ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, yonˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'o, hk'a peu-eˬ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a na g'a ve maˇ yonˍ kaꞈ yawˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha hpanˍ taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ leh ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve g'a mawˬ piˇ ve. Oˇ teˇ maˬ hk'aˬ le, bon g'a lawˬ piˇ-a leh bon hkawˇ g'a maˍ piˇ ve, awˬ chawˇ g'a te piˇ ve, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ g'euˆ g'a baˬ piˇ ve, chi teˇ maˬ te chehˇ laˇ. Chi pa taw chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ, yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ leh ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ hk'a biˇ g'a mawˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw chi teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'oˆ, chi g'aˇ oˇ hk'e deˇ daꞈ tuˬ ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ nyi ve k'o, yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ pehnˇ ve g'a mawˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ henˇ yuˬ cawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ chi htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi a taˍ sheˍ te ve dawˇ ve chi yonˍ hk'aˇ G'uiˬsha a k'aw lawˉ g'a taˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ chaw yaˇ nyi ve a shaꞈ taꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aˬ hk'e awˬ hpfuhˇ piˇ ve, G'uiˬsha a shu le chaw yaˇ hpehꞈ tcuh ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a na g'a leh ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ g'a tawˆ la ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yaˇ chi nehˉ aꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw kaꞈ k'oˆ ve le, nehˉ shuˍ daꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a hkaw aˬ cawˬ ve te g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ g'a na tuˬ hk'a te naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ chi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a cawˇ ve teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ hpehꞈ k'o a hkaw aˬ kanˇ paˆ yawˇ taˇ taˇ yawˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te g'a tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi a taˍ sheˍ, teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ maˇ caˇ kaꞈ yawˇ caˇ hpehꞈ ve. Nyi taˍ sheˍ, naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ, nyi a taˍ sheˍ, dawˇ ve yaw ve, nehˉ yaw gaˇ hk'e dawˇ tcuh gaˇ hk'e te teˇ nyi maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le aˬ htoꞈ ma dawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ g'aˇ le kaꞈ nawˬ hk'a shuˉ hpehꞈ maˇ g'a, maˇ hpehꞈ. Chi g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ nyi a taˍ sheˍ. Chi pa taw te hk'aˇ yaw hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve G'uiˬsha shiˍ ve leh maˇ shiˍ ve kaꞈ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le chi teˇ g'aˇ le awˬ chaw shiˍ chi yawˇ a hkaw aˬ cawˬ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Oˇ ve aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a kaꞈ tawˆ la g'a ve. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ k'o mvuhˇ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ chehˇ k'o hk'aˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ chaw hpehꞈ k'o Htaiˇ chaw ve awˬ shiˉ g'a caˇ ve yoˬ. Htaiˇ chaw maˇ ve 30 baꞈ ceh kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai g'a ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw maˇ g'a mehˍ, Htaiˇ chaw ceh. Chi pa taw mvuhˇmiˬ oˉ peunˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ yehˇ ve hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˉ kaꞈ g'a ve chaw hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ ve k'oˆ k'o teˇ g'aˇ ve yawˇ kanˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ve k'o aˉ yaˇ cawˬ ve a hkaw cawˬ ve yawˇ kanˉ te pa taw aˉ yaˇ pa taw yawˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ kanˇ paˆ kaꞈ. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chi kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui g'a haꞈ yuˬ leh g'a na g'a ve mehˍ. Chi hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a hkaw aˬ te cawˇ ve htaꞈ ma le chi shehˆ k'aw la k'o nyi a teˇ caˇ ve, cawˇ ve leh daꞈ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le mehˍ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ mehˍ. Cawˇ ve leh daꞈ ve hawˍ ve htaꞈ ceh g'a leuˆ yuˬ ve nyi. Teˇ ceuˬ le ngaˬ hui dawˇ ve te ve yaw ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ ceh g'a yehˇ ve mehˍ. Shehˆ te ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ awˬ leh meuˇ htaˇ tawˆ la tuˬ chi ceh g'a taˍ ve. Awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Cawˇ ve leh daꞈ ve k'oˆ la k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ k'o oˇ cawˇ tuˬ ceh g'a yehˇ ve yaw ve yoˬ g'aꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ awˬ baˬ awˬ baˬ lo k'ai tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha awˬ ha yawˇ htaꞈ g'a mawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw ma uiˍ la mvuh la tuˬ cawˬ le. Liꞈ hpu ceuˇ g'aw a shaꞈ daꞈ jaˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6:12, ngaˬ hk'a peu-eˬ te tuˬ a hkaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Chi g'a na g'a ve nyi taˍ sheˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma jaw kaꞈ hpehꞈ ve teˇ pawˆ dawˇ, aˬ htoꞈ ma aˉ poꞈ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ ve veuꞈ, Laˇ hoꞈ maˇ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ deh ve teˇ ceuˬ le chi le ngaˬ g'a leuˆ yuˬ ve daꞈ ve cawˇ ve ceh. Awˬ lawn k'o chi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ chi cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ yaꞈ ve a maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ maˇ hawˍ kuiˬ maˇ kuiˬ ve aꞈ. Htaˇ miˬguiˬ chehˇ k'o chaw suh laˇ k'o aˉ poꞈ hpfuhˇ-e leh naˆ ve ceh veuꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Nyiˉ-e leh shiˉ-e leh oˇ hk'e ve veuꞈ k'o chaw suh kuiˬ lo k'ai ve chi yaꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve chi maˇ hawˍ maˇ keunˍ ve te tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve te hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ g'a leuˆ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ yaw g'a ve laiˉ ceuˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ k'o taˇ yaw. Te puiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ te k'o awˬ bon maˇ cawˬ k'o taˇ te. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Oˇ online hk'aw yehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, laiˉ g'aˇ awˬ ha htawnˍ keu ve, laiˉ g'aˇ tawˇ yaw keu ve, chi hk'e te k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ? Nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te beuꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ bon g'a laˇ? Maˇ te htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ dawˇ cheˆ leh g'a shiˍ cawˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve, hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan kuiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, chiˇ mvuh kuiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le cawˬ la tuˬ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi. Maˇ daꞈ ve taˇ nyi, taˇ dawˇ, taˇ keu k'oˆ ve yoˬ. Taˇ yaw. Chi pa taw ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ a pa kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu aꞈ yaˇ leh chaw paˇ paˇ te daꞈ ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu yaˇ k'o G'uiˬsha awˬ ha hk'a dehꞈ maw piˇ. Nawˬ dawˇ k'o nawˬ cawˇ, dawˇ k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ hoꞈ ha daꞈ jaˇ ve chaw maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maw piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ daꞈ vaˇ daꞈ ve oˇ teˇ maˬ taˇ te. Teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13:1 g'a tawˇ g'a cawˇ ve hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la tuˬ te-oˬ. Laiˉ maˬ k'oˆ ve tawˆ la tuˬ ceh te-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ g'a k'o taˇ dawˇ, taˇ caˇ, taˇ te, taˇ yaw, taˇ htawˇ, taˇ nyi, taˇ k'a liꞈ hkawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh dawˇ nyi leh te k'ai. Chi pa taw ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve, laiˉ ceuˬ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ chi taˆ taˆ yonˍ hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ hk'a biˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ k'awꞈ lawˉ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ henˇ yuˬ g'a cawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ maˬ teˇ la teˇ kaˬ le le maˇ shuˍ daꞈ, te ve yaw ve chaw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, yonˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˇ laˇ, G'uiˬsha yaꞈ k'o ngaˬ hui maˇ htawˇ maˇ yaw maˇ te maˇ htawˇ maˇ caˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maˇ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e le. Maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ a shuˍ le, G'uiˬsha mehˆ shiˍ nyi ve hk'e g'a nyi mawˬ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ve, G'uiˬsha awˬ ha pfuhˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui g'a haꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve, G'uiˬsha awˬ ha g'a maw g'a ba piˇ tuˬ chaw hpehꞈ ve mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyiˇ taˍ sheˍ Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ leh k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ pfuhˇ leh yawˇ te g'a tuˬ a hkaw aˬ kanˇ paˆ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Nyi nehˉ hk'e le maˇ yaw puiˉ maˇ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ te g'a ve, yawˇ te cawˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi shehˆ ceuˬ te laˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ law ponˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ maˍ k'ai ve, oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi ve chi lehˬ hk'aˬ hk'e le teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui te hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aˇ oˇ htaˇ ve le, maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ caˉ daꞈ leh te ve k'o, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mehˍ. Oˇ hk'e te tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha hawˍ laˇ ngaˬ hui te ve dawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ liˇ k'oˆ kaꞈ le, laiˉ maˬ k'o, nyi taˍ sheˍ, hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ maˇ te k'o, hk'aˆ kaꞈ huˉ yeˬ maˇ g'a. Chi yaꞈ ve chi hk'e jeˬ ve chaw maˇ cawˬ. Pawehˇ suhˍ nyi maˇ te k'o, awˬ bon maˇ g'a, chi maˇ cawˬ mehˍ. Chi nehˉ chaw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh hk'e g'aˇ hteꞈ ha lehˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ceh te ve hpehꞈ ve. Chi pa taw yonˍ hk'aˇ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ te leh laiˉ g'aˇ k'o na maˇ g'a leh yonˍ hk'aˇ ca k'awꞈ nehˉ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ a. Oˇ hk'e kaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw yonˍ hk'aˇ k'oˆ k'o a k'aw lawˉ Liꞈ hpu k'aw g'a hpeuꞈ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, G'uiˬsha yonˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le. Yonˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ leh chaw yaˇ a shaꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a dawˇ nyi leh g'a henˇ yuˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a na ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ la piˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Laˇ huˍ yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ a hk'a dehꞈ mawˬ piˇ leh, awˬ chawˇ te piˇ leh maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh teˇ geh uiˍ la mvuh la tuˬ co caˇ tehꞈ k'oˆ leh, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.